чега, любовне поруке касне, за тебе і за мене постоє прилике многе, па зашто наша любов никако да стане на ноге. За тобой, за тобой и за мной, чудно се збиваю ствари, а još постали нисмо, а нисмо ни само другари. О tebi, tebi je o meni, pišem ljubav na rime, volimo jedno drugo, a ne znamo šta sa time. Zato ne znam zbog čega ljubavne poruke kasne. Za sad još traga mi tvrdi, ljubav je niz problema, ali uputstva dobro za početak ljubavi nema. Sa tobom, s tobom i sa mnom, čudne se zbivaju stvari, da još postavljaju.